kuko. Sa kuko. Kuko. Wow, kuko ni. Pakan na si kuko. Ngiti. Ayaw ka una. Hungit. Kuko. Kuko. Asa si Panda? Si Panda na po. Asa man si Panda? Pakan na si Panda. Asa si Panda? Asa si Panda? Kaon na po si Panda. Panda ni. Wow. Kaon na po si Panda. Hungiti na po si Panda. Hungiti. Thank you. Thank you. Oh, hungiti pa. Hungiti. Kiwa pa nabusog si Panda. Ay! Hagbo. Hungiti sa hungiti. Hungiti sa si Panda. Busog na si Panda. Si Teddy Bear. Asa si Bear? Ang Bear. Asa ang Bear? Hungiti si Bear. Asa man si Bear? Asa si Bear? Si Bear di ay ni. O si Bear na po. Si Bear. Hungit. Hungiti pa. Hungiti. Wala pa na. Busog si Bear. Thank you. Kiss na Bear. Kiss. Asa si Shark? Baby Shark. Asa baby Shark? Ay, si Shark! Baby Shark! Shark, dance, dance! Shark, dance! Pagkat na si Shark, gigigutom. Pagkat na si Shark. Ngiti si Shark, gigutom si Shark. Boom! Oh, ngiti si Shark. Pag mabusog si Shark. Habong. Busog na si Shark. Dance si Shark. Dance na po. Asa si Melody? Asa si Melody? Melody? Ay, si Melody. Di ay ni? Hi! Oh, si Melody na pagpakan. Si Melody kikigutom.